Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe taoh wo ang nrao joto bai khe kauma salai ye khnari mchumo kautma khe bo sei, bo aini debra wo tongnai, bung bai ang kauma salai nai, nrao joto nai ye tong di. Khe nrao bo aini channel no yaphang chimchu dopsaoh ri ye nai ya sing khe nrao bujumai ya ong nai. Are baoh ye nrao joto bujumai naima ba panda wo nrao joto no request khe ou, bo video no yaphang chimchu dopsaoh ri ye nai naima ba panda wo. Acha, khe skangther wo nini mmung chung joto public rao no pho sasphlai ye khnari mai ha sing khe, chung joto khakchang ye ma tongnai, are baoh ye nini mmung joto no sa ye khna ra di. Aini mmung khe Sunil, khe panji khe bo Chorkhi. Khe Sunil Chorkhi hing ou. Acha, Sunil Chorkhi hing ou ne. Khe nung tongmo para khe? Ang tongmo para khe Tuipuibari, Mizoram, Mamit district. Mizoram wo se klái ang tongmo. Mizoram si ne, Mizoram, Mamit district ni ha na. Khe nung gan le buktui bo sinching le nung rchahnaima khe nini khaphang wo ukti ka ye nung le raisa phi. Abo dei rao no pho joto no pho sa ye khnari mai ha sing khe. Ukti kamo le chrai phuh chisa le gan le aini bkha wo le tong ou, hing khe ang rchah pho no rchah ou. Are pho aini mane gan so so khe ang studio thanng ye record khemo le 2015 wo, aini pal, mang khe aini pal Monse Hambai. Chung first gan record khe ou 2015 wo, Damsora wo, hing khe abo le taoh ni khe studio rao pho kaham khe kroi. Chumo dei ong ya, taoh bo music, Bru ni pho taoh wo tampai tongnai rao pho no aphuh le kroi kho. Hing khe aphuh chung aini first song record khe ou Matingsa hingmo gan. Hing khe abo no first le aini gan. 2015. Bo nching yo raisa ye tini krung ye pho no bung rchah ye tong ou, bini gan tini krung ye pho no viral ong ye tong ou. Khe chung joto no si ou, bung no khe taoh wo, skang wo le nini mmung Sunil Chorkhi hing no nung pha na, arpho taoh wo jora wo nung gan jokhon ni rchahmo nching yo le tma jama mmung hing ye nung le khephi tong, abo pho joto pho siphi nai nang phi bai khe sisa abo pho sa ye khna ra di. Taoh khe ang bo gan rchahmo khe aini mmung no short form, short khe la ha, SN Bru hing ye ri ou gan wo khe. SN Bru hing ye no, taoh mane, gan ang je rchahmo le SN Bru hing no ri tong ou. Acha. Khe abo dei no, Sunil Chorkhi le si ya mano bangnai, are pho taoh wo SN Bru hingmo nching yo le joto je mobile ktor tongnaima, smartphone tongnaima rao le sinai hing no ma choung ou. Khe 2015 ching yo raisa ye taoh wo jora wo nung gan rchahmo total wo bsa so kaphi ha. Abo no pho sisa sakhouh khaoh ye khnari mai ha sing khe. Total ang taoh, ang sa rchahmo bai pal, hing khe aini pal ZN Molsoi bai rchahmo pho no tong ou, hing khe Molsoi bai rchahmo pho tong ou, khe te singer rao rchahmo pho no tong ou. Arpho total ang taoh gan release khe ye YouTube wo tongmo le, tang 13 le ka ou. Hing khe release ya khoma tang ni kabo rao le ang lasing ya, bangma tong release yamo le. Are pho, taoh ang rchahkhouh ye release YouTube wo no tongpaimo le tang 13 le ka ha total. No, mane calculation khe ye. Tang 13. Tang 13 ka. Khe 2015 ching raisa ye tak 2024 jora wo nung gan bodei khe rchahmo, nini gan rao viral ongmo, SN Bru hing ye famous ongmo chung joto pho no si ou. Khe mne sungmai sungmai no ma sungphi nai ha. Khe broi chrai rao le broi ong tong, la de la ha, la ya de, abo rao pho sisa sakha ye khnari mai ha sing khe. Broi le ang le la ya kho, sihkhla no, hing khe taoh pho mane skang rao le khe sainglaimo le tong, hing khe klamsa bai khe joto sainglai mba. Are pho taoh so la ya kho. Single no. Single no. Khe taoh ang bo aini channel dei khe ye joto broi sihkhla rao no ang siri mchu ou. Bo aini samo tongnai, bung pho no keha singles kho, taoh wo nrao joto ni ba panda wo vacancy tong ong ye, khupor kta, khupor kaham broi sihkhla rao ba panda tuiphai mdei pho no ong ha, nrao joto pho no bung bai krunglai mai ou, vacancy nang hing ye no joto no sa ye khnari mchu ou, nrao jephuh somoi yo pho bung no nrao mkoih gothe lai mi sing khe nrao bagra ong ye toimaimo se, vacancy nang se hing ye no joto no siri sei. Ong khe ta keha question khe bo se, nini gan tang 13 mani bsing yo, tma jama sad song de, love song de, buktui jama gan gbang tha ong, abo no pho sisa sakhouh ye khnari mai ha sing khe. Aini gan gbang thaohmo khe romantic. Romantic si na. Sad song plus romantic. Ang gan most mane ang rchahmo khe. Hing khe nini gan wo nung je rchah thanngmo ma wo chung nuh ha, chung khe pho no khna ha. Are pho live wo khnamchuma bo panda wo chung joto audience rao, public je nai ye tongnai rao no live wo khe ye rchah ye khnanai mai sing khe. Taoh wo chung nini sad song pho no tong ou, love song pho no tong ou, romantic song pho no tong tong ba. Sad song no skang chung no joto short khe bara thai khe ye rchah ye khnanai mai sing khe betha khe khakchang ye ma tongnai hing ye ma chung ou, chung no joto no sisa bara thai khe rchah ye khna di. Bo aini bkha se aina bai taoh yagmo ong khe, sukhau khuinang nai ni yak pho ksa le ong khamo. Ksa le ong ha aini bkha wo, hamri mai nai boi do se kroi. Kha ni thoi se mutoi ong ye, hio ye tong si ou. Mnoi kharsi mnoi ye tongmo bai uanamo no hu ye tong ou. Watoi lu wo bera ye, aini mutoi hu ye tong ou. Bkha kham ha le, nao ye thanng kha le. Nung kroi khe sunari se aini maya le. Sole de nung ba khuinang ha, belao ye de nung ba khuinang ha. Nung kroi khe khaphang le koilang lang ja se. Nung kroi khe khaphang le koilang lang ja se. Thakna thangmo khe ma khna ha, khakchang ha. Khe boro wo bo gan nung compose khe ye nung rchahmo le, ma emne skang wo nung keha kesu bai nailai tong phuh ni somoi yo break up khe pai pore wo bo gan no soikhouh ye rchahmo de klái, ong ya khe tre keha, tre nini klaha pal, broiha pal rao, kaohlai pai ye break up khe pai pore wo bodei khe dukhouhmo no nai ye gan soikhouh ye rchahmo de klái, abo no pho sisa sa ye khnari mai ya sing khe. Ang bo le, bo mane ang gan rchahmo rao, ang sad song soimo rao, ang mane romantic soimo rao le keha bai break up ye rchah phung ya. Hing khe ang se chrai phang se aini passion, ang rchah mchumo se, mane, aini, mane ang ong mchumo khe bo singer. Hing khe ang chrai kha siya phone chini rchah sa phai ou. Ang thoi ya tong khe aini expression, ang khatungmo, ang chungmo, abo dei khe ang rchah mchu, ano bai rchah mchu, ang keha bai khe phehlai ye, kaohlai ye, dukho ong khe rchah mphung ya. But aini passion, ang khatungmo bai rchah mkau se. Betha khakchangma suh khe ma tong ha. Khe taoh wo bo, chini singer rchah ye thanngmo kauthai soimo rao le nai ni ha sing khe, kaohlai pai droi ong ye tongnai rao ba panda le betha dukho khe ye bung muhtoi choh choh khe ong thanngnaima gan rao sei. Kauthai hamphimo bai, jang khorang hamphimo bai, jang kauthai rchahnaima sur khnathao phimo bai, bo gan le khna nai ha sing khe, chung rao pho se ma chung tham song ha. Ake phuh wo tini, bsa ha du tang ha, kasa ye phai phuh wo rao no chung ye mai thanng bodei ma gan rao khna khe. Khe bo gan no tre bemba panda wo break up khelai pai droi ong phuh wo, abo brao no nai ye, brao ni history no nai ye rchah mdei khe being pho ma tongpai khna hing ye ma chung ou. Are ong mi bo gan rao no aichu rao wo ma khna thanng ha sing khe, uchih mutoi thanng thanng ye, jasi phai mai ya khe ongkhaoh thanngnai pho no tongnai na hing ye ma chung ou. Asuh khe khnathao se. Are ong mi bo jama gan kaham, sad song kaham khe rchah ye tongnai, nini sahka pho no betha khakchangma suh khe pho ma tong ou. Khe bo jama gan rao le betha maithao si ya tham sa ha taoh wo rao le, tang ni somoi yo le singer kaham kaham pho no rchah ou sad song hing ye, arpho bodei khe ye khaphang muhtoi klái khaoh ye thanaima khe ye rchah nai le taoh wo le kom song ye thanng ha. Aboro ni bsing yo nung bodei khe ye keha gan compose ye joto nung dei ma talent nang chini Bru jati manang wo, nai ni ha sing khe betha kom se. Are ong ba ye nung se chini Bru wo jormo ong phaimo le chung joto Bru rao pho, khaphang wo phaingnang khe ye ma tong ou, khaphang wo proud feel khe ye chung ma tong ou. Ma mi sing khe, ma chuya khe ong ye tongnai lila ong tongnaima ni bsing yo, bodei khe khorang kaham bai khe Bru ni gan no khnathao khe ye nung rchahmai mo baoh ye. Khe, tre sungphi ma khe bo sei, taoh wo nini life chung khna ha, sad song. Khe abo dei yo no nini romantic song pho chung joto no bodei khe life wo taksisa rchah ye khnari mai ya sing khe hamnai hing ye ma chung ou. Romantic no. Romantic no. Acha. Lokhi Koinama, ang rchah nai. Lokhi Koinama. Lokhi Koinama. Yapri kchangma khe hingkhlai phainang mi, tuimui yapri sarima. Akol kchangma khe ong ye tongnang mi, Lokhi Koinama. Sode beraji nung bai ong ye tongnang khe, la ye tui wano. Ro ye tuinai nung no kauthai rangzag bai, aini ong ja khe nini yak ni tuila bai tui manu khe kharaimo hamnai se. Nini yak ni tuila bai tui manu khe kharaimo hamnai se. Betha khakchangma suh khe ma tong ha. Taoh wo bodei khe betha nathao khe music kroima ni bodei khe live wo, bodei khe khnathao, bodei khe krung khe ye, rchah ye khnarimaimo le betha khe ye khakchang ye ma tong song ha. Khe no joto no pho no ang samchu ou. Chung joto singer pho no gbangma chung pho no nuhsa phai ha. Are pho live wo bodei khe khnathao khe rchah ye khnarimaimo le betha singer ni bsing yo pho kom sei. Are ong mi, taoh wo Lokhi Koinama rao chung khnathaoma rao, khnathaoma rao le asuh hing ye si ya. Sad song hing ye, tai phuh wo rchah thanngma rao, khnathaoma rao le asuh hing pho si ya. Bodei khe asuh khe khnathao khe rchahmo. Bo gan rao le tini yo, je jon jagrang tongnai rao pho broi bihih bsa no thaoh thaoh kaoh ye, bo jama gan berai ye rchah ye broi salai thanngma rao khe se khaphang wo phai thanng man do hing ye ma chung ou. Tha khnathao se. Khe taoh wo chung, nini gan tang ni le chung khna thanng ha. Bo nini gan tang ni khna thanngmo ma wo lo viral se nini gan. 5 lakh, 6 lakh khe se, je nung bo gan no YouTube wo damo rao pho asuh khe se, viral ong ou, being pho no nai ou. Khe abo dei no nini bo gan rao no pai ye, being album thungmo rao pho no views gbangma rao khe mai ye, betha khe hama rao khe ye, ong thanng ou. Are bo panda wo, taoh wo, ta keha nini mkhu nching yo chung live khnamchumo tong ou. Abo khnamchumo khe, taoh wo chung Naisingpara pho no tong ou, Asapara, Khasnampara pho, je thing zaga berai ni ha sing khe, broi bsa bosa bosa nai rao pho no nini gan abo sro nao chung. Tini uaing ka ye rchah tongnai bai, nokhla berai ye broi bsa rao, mobile ha wo pho berai ye reels thung ye rchah tongnai bai gbangma chung khna ou, nuh pho no nuh ou. Khe abo keha, abo pho nini mkhu nching yo live bai khe chung khnamchu ou. Are bo ye abo no pho sisa short khe ye, chung joto no rchah khnari mai ha sing khe. Betha famous se bo gan le. Chrai khnai lop mai ou nini gan. Are bo panda wo abo no pho sa short khe ye khnari mai ha sing khe. Samo tong ye nung koi ye ta tong de, ang pho simi le nini maya no. Samo tong ye nung koi ye ta tong de, ang pho simi le nini maya no. Waying nailai na, hoi le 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 le. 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 Samo tong ye nung, are koi ye ta tong de, ang pho simi le nini maya no. Bo gan betha famous sei. Je tin jaga pho thanng di, broi bsa pho rchah ou, kla bsa pho rchah ou, bo ni reels tongmo nai pho bo ri ya. Betha khakchangma suh khe ma tong ha. Nini live video, nini live gan chung, nini rchahmo, nini khorang rao khna ye. Arno, bodei khe ye chini Bru no pho tuisalai nai no. Poto rangzag bai khe rchah ye, ada tuisa nai. Ada khebu politician rao bai khebu political dei khe pho no chung chini jati no tuisa nai. Dormo ni lama dei khe pho no chung chini jati no tuisa nai. Tini jan jan ni chung Isor chini saing biphaimo talent no chung khau ye tong ya mani khe, bodei khe khe khouh nai no. Are ong ba panda wo, nini last release mo gan le tma jama gan phi tong, abo no pho sa short khe chung no sana rnai sing khe. Tao aini last latest release khe Lampasora, Lampasora. Ong khe abo khe tao khe 3 weeks kaha, latest release khemo gan. Ong khe nrao khatung khe Lampasora gan nuh ya kho khe nrao Bru Reang Entertainment channel wo thanng ye naimai ou taoh wo. Abo khe aini latest release mo gan se. Bru Reang Entertainment wo thanng ye khna nai na. Khe abo no chung no sisa short khe khna rkha ra di, bangma sing brouh le abo Bru Reang Entertainment wo, channel wo hah ye naimai ya pho no bangma tongnai ba ye, abo no pho sisa short khe khna chung phimo tate wo short khe sa chung no rchah ye khna rkha ra di. Lampasora ta thanng de, lama kaso yag nang na. Lampasora ta thanng de, lama kaso yag nang na. Thaichu kati yo phai di, ang bai tui kulai na. Thaichu kati yo phai di, ang bai tui kulai na. Lama lam kloma phai di, kau salai thanng na. Lampasora ta thanng de, lama kaso yag nang na. Thanng no thao se. Nini gan le je nung rchah khouhmo jora le taoh wo jora chung nai nai sing khe lo viral ongmo so se. Nini gan le lo hit se. Abo dei yo no nung record ya khosni skang wo khupor mai mai ou. Nung gan jokhon ni compose ye nung record ni hing khe, nini gan no bagra ong ye pai ni hing sai nai se lila ong thanngmo chung joto pho no si ou, chung joto pho no nuh ou. Abo dei khe no, nini gan tang chik thamma, lo famous, lo gan kaham, lo hit se nini gan. Betha khakchang ye ma tong ou, bodei khe ye chini jati yo taingsa thanng dei, talent nang khe achaimo rao le Isor chung no asirbad ri mi sei, hing pho no ma choung ou. Are ong mi, ta tre buskang rao le nini gan rao le uchih ha release ma rao pho de tongphi, gan ta rao pho de tongphi? Buskang wo gan tang ni release ma tong aini. Maya hingmo gan bai, Saohku Kormoma hingmo. Saohku Kormoma hingmo maya ongmo hingmo ne. Ta abo le koi release phi ya kho, barcha le khnari mai ya ong tongnai koi ne. Arpho, tin na le khnari mai ya. Are pho sa demo le khnari mai nai ang. Pura khe khe phi ya pho. Mai khe ja se viral, abo gan release ya khosni skang se short le YouTube wo viral ong thanng mi. O, abo ong khe? Abo ye YouTube wo viral ongmo no skang khna so nai, but abo no full le khnanai le kroi kho. Abo no sisa short khe pho khnari mai sing khe ham nai. Maya hingmo no skang khe ye, ta khe amo no phi ya bo khe nai khe na. Maya hingmo le so khnari mai ang tongnai. O, Saohku Kormoma hingmo no khnari mai nai. Acha, khe Saohku Kormoma no pho no khnai sna. Ru ru ra ra ni mai tang kormoma. Ru ru ra ra ni mai tang kormoma. No ba sisamo bai mchang tongnai na. No ba sisamo bai mchang tongnai ma. Sa, demo khe te ha na. Betha na thaonai sei. Joto, nrao joto no kau kchai mchu ou. Bo gan bai maya hingmo gan baihkhouh ya khou, baihkhouh tei tei ye tong ou. Nrao buktui channel wo thanng ye khna nai abo gan baihkhouh khe, abo no pho nrao joto no siri ani mamba panda wo. Sisa short khe sa na di, buktui channel wo thanng khe bo nini Saohku Kormoma hingmo bai maya hingmo ni kau, gan no chung ma khna nai. Khe, gan rchahpai khe nini channel wo no upload le khe ban le. Maya hingmo gan le taoh wo mane aini channel le longnai ya. Bini paisa pai ya ne? Booking le khe tong ha. Ong khe abo tui channel so le ang samai ya khou, but abo le phai khe ang emne abo le ang sa nai. Are pho bo Saohku Kormoma Himo pho mti channel upload no si ya kho. Arpho aini channel wo phai mi khe ang at least information le ri nai. Arpho bai aini channel, aro pho aini channel wo sa, mane expect khe tongmai khe sa le ham nai. Khe nini channel ni mung bo sa sakha nai mai sing khe. Aini channel mung khe SN Bru Official khe tong, SN Bru Official. SN Bru Official. Ang nung nrao joto mma-mpha takhu mkhu je bo aini YouTube channel naisao tongnai rao no request khe ou. Uaingsouh ye SN Bru Official channel no nrao subscribe khe lai di, khe nrao like ri di, nrao share pho no khe lai di. Mamsing khe chung le chung chi chung se tuisa le nai, chung chi chung se nangkhruh le nai. Tini yo chung rang pho poicha di nangkhruh lai mai ya pho. Channel wo yaksi khruhma bai khe ye subscribe khe khe ya naima le mungha chini khe khoti ongmo kroi. Chung uaingsa skam chakma u tre bini channel no pho se chung subscribe khe ye khe tongmai ha tong si khe. Bo chini singer, chini Bru ni, chini Bru no tuisa ye tongnai, chini Bru pho tong ou purthimbi yo hing ye kthang tong khou hing ye siri ye tongnai rao ni ba panda wo subscribe khe khe ye, subscribe khe naima le nrao ba panda pho jobori le khaukchi nai ya hingma choung ou. Are ba panda wo nrao joto no request khe ou, bini channel no subscribe khe naima ba panda wo. Hing khe taoh je bo channel Bru News nai tongnai rao ni sahka wo ang betha khakchangmo kau sam khe ou, ma bo, Assam, Mizoram, Tripura, hing khe tre tre Burma wo tongnai pho chini Bru bangma tong ou. Hing khe aboro bo Bru News bsing yo ang joto no khakchangmo kau samchumo khe, khorang bsaoh se nuhlai phi ya pho, khorang maha le chung khnalai tongmai mda. Abo dei khe ye nrao joto, krunglai ye joto Bru ching, Bru soh hing khe je maya chálai ye tonglai tonglai na. Hing khe last finally, Bru News no je subscribe khe ya kho rao, subscribe khe lai di, hing khe nrao tre bini thing yo bung to betha active tong ou, bini news rao pho no bangma nuhlai khna, je subscribe khe ya kho rao le, bini channel no subscribe khe lai di. Khakchang ha joto no. Nrao joto no khakchang ha. Khe boro wo ang pho the samchu ou. Aini le khorang pho no hamya ba. Singer rao le ongmai ya. Chrai phang sning ching yo singer le paichamo no. Tripura tong ba singer le maithao ou. Singer ong ni hing ye singer pho no paichamo no, arpho khorang hamya ni singer ongmai ya. Khe function tokto rao wo thanng ye singer rao thanng ye rchamo nuh khe jala kami khaphang se duk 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 kho tong ou. Ang pho singer ong na nuh hing ye tuisa khaihkhlai khaihkhlai mang practice khe naimo se ang pho. Abo se apheih thumai ya ong se bara se khuthai grum ye ruhum ye ou abo no kchu pho ma rchah ya song kha kho. Are ong mi bodei khe chini Bru je singer ong ye tongnai rao khaphang ta bailai di, nrao pho saohthaih lai di, je taoh wo rchah sadroi tongnai rao pho buskang wo le kchu kanai, haba kanai, chini Bru pho betha talented se Isor bai barao yamo, are ong ba panda wo nrao joto no request khe mchu ou, bo channel wo nai ye tongnai rao no, uaingsouh ye, bo bai krunglai mai ou, bini thing yo phai ye poto rao pho siri lalai mai ou, ong khe nrao, bung bai record pho no pal khelai mai ou, ong khe nrao keha kisu sponsor khe mchunai rao tong mi sing khe, bo chini SN Bru no nrao sponsor khe ye, nrao tma jama ni gan khatung, abo ni gan bung no rchah ri mai ou hing ye, nrao joto no sa ye, siri phi jam sei, boro wo bini, bo channel wo bini contact number ri ye toinai, nrao uaingsouh ye bung bai call ye, krunglai naima ba panda wo nrao joto no siri phi jam sei. Khakchang ha, nrao joto nai ye tongnai rao no.